Zeiruang ah dah minung harsa in kan um? Laimi ka thinlung podcast in rak ra ṭhan. Van lut colh ko ning law zeiruang ah dah hi tluk lawmbam hin minung kan har kan ti si cun video zong ka chiah cangmi kha nan theih ko lai. Ṭawhlanzi a rak aa thawk ka ah khan minung cu ngatafuan bang ngakah bang he tiah an rak kai hna cu mu, an rak kai hna. Minung zong nan tampi. Zeiruang minung hi vialte hi an lo tlau dih ka ti si cun amah lungtho tein an lungthawh si zongah hawi bang hawi va hmuh chom va luh si zongah amah duh thimnak amah lungduh tein hmunhma a phan cang ko mi hna kha cu atu i a hmuh hmuhmi a fial fial si a ben ben mi hna minung hna bantuk han aa lo lo hrimhrim. Zeiruang ti cun amah lungtho tein a phan cang mi hna kha rak kilkawm kho hna u law kal lo umnak kha rak phit kho dih u law rak phit dih law u law kha ah khan nihin ni an harsatnak kan tong tuk lem lai tiah ka ruat lo minung lei in cu mu. Malaysia le kal lei le India ram le a kalmi hna kongkau zongah he chate nan zam cu kha bang nge tiah fak tuk ka rak ti ve hna i nan ral chia cu kha bang nge mi retheih thapa duh phone mah retheih thapa duh phone ṭung lo mi nih pekchanh nih duh phone ngai phone ṭung mah nih pekchanh ve phone ṭung lo timi bia ka rak chim hi keimah pumpak sin cakuat in kan na thah la kan na nawn la cu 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 kan na doih la kan na ei la ti tiang hmanh in an rak ka timi kha kha cu minung kan si bantuk in kan tuah kan ṭuanmi cungah miphun le ram dawtnak chungah bia kan chimmi kha si kan huat hna ruang kan si tang kan huat hna ruang kan si fawn lo i minung cu ho paoh thi dih ding lawng te kan si. An ka tha si a ka that zong an rak thi ve te ko lai. Cucu zei ka chim cu Chin miphun caah kan chim kan tuah kan ṭuanmi kha a dikmi a hmaanmi tu siseh zei dang dang cu atu minung dawh mi cu ralkah bak kha si ko. A zei thil ṭhit le na vei le be ka cum hlah seh thing va hlam le ve ti pawl kha cu takan ah va chia ko. Atu ke va khaih va mer le hin chu muk le cite le ma thak va tap boi ki hau lo a pet i chim ni si ko. Ralkah kan hau, raldoh kan hau caah minung kha dawh kha si ko. Atu minung nan dawhmi hna khi zei bantuk nan si a ne nawi khop min dawk si cang cu. Capo zong khi sai pa ko na si lo mu. Biatak ka chim zong capo hi chim pa ha ve. Nu le pa nih fa le hrim a ne nawi deuh van khop mi pawl kha cu a bo luk bo lak mi khan tam deuh ko cu. Aw cu cu minung zei rel lo nak ka chim duh mi si lo in a ne nawi ka ti tikah a fim a fim thiam thiam pa ṭhawng ṭhawng a thiam cia mi hna minung pawl kha Anmah te cun ramleng cu an chuak ko natein a chuahtertu cu nanmah nan si. Zeiruangah passport nan kham bantuk kham lo bantuk nan chiah hna. He chatiah phik pahling le ṭhalcam pe palep nak pei tam deuh an zuan khawh cu leng an chuah khawh cu. Nan phih bantuk phih lo bantuk nan cu. Nan phih mi kha rak phit lawlaw ni na minung kan har la lo timi kha. Zeiruangah dah Hiti in minung a nenoi lawng a tang cangmi hna hi khawngthaw in kan rawt hna lai i tiah nan ti tikah nan rawt hna kha a ṭha lo ṭha ka ti ka chim duhnak si bak lo mu. A kal dan ning ti kha van chim duhmi si i nan dawl a dok hna nan dawl dok hna lo. Natein kanmah kan zumh ning kan hmuh ning tete kha dawtnak kan chim ve mi kha si. Cuti i minung rawt le rawt lo kongkau he chat tiah minung kan buai kan bai mi zawn te hin biahal kan duhmi hna cu Zei ruangah dah hi tluk minung nenawi khawmh ding tiang hmanh in nan i tinh cang le nan ṭuan cang ahcun hi tluk tiang hmanh tinhmi nan ngeih cang hnu ahcun zei ruangah dah one comment nan in khawh bal lo? Mak ka biahal kan duh bakmi hna si. Mi nan dawhmi hna a duh na lo lo na ṭihphannak bu a khatmi hna nan dawhmi hna nak in dawh ding tiah nan timi hna nak in Nanmah Chinram chung a ummi Chin miphun vialte hriamtlai vialte kha zeiruang ah one comment nan um khawh lo? Nanmah hriamtlai le hriamtlai hmanh na ralkap hi hmunkhat ah lungrual te raldoh ṭi a herh ti theih le chim lawnglawng ka si. Zeiruang ah one comment nan um khawh lo nihin ni tiang ah? CDF ne CDF taktak tein um, CNA ne CNDA taktak tein um, a karlak ah CC nan um. Mu hi ka chim tikah Thantlang Hakha peng lei zong siseh Falam peng lei zong si hna seh Chin Chinram huap vialte in hmunkhat rian ṭuan ṭi kan herh cang ruang han dok ni cun kan kut a cham tuk cang do hi bia he hi tuk tiang thil ka chuah mi si caah cucaah cun zei ruang ah dah mitluk minung tluk i a um ko mi hna nenoi a si cang mi hna le a taktak cun taktak cun vai amah nih luh kan duh ko tiah amah nih luh kan duh ko tiah hei ti hmanh hna seh law um ko ti ding pawl lawng khi dok an si taktak cang cu taktak ngai ti ko lo cu mu. Ka tluk dirhmun tiang kan dir ko nan theih ko zei ruang ah one comment nan dir khawh lo. Hopoh ṭihzah upatnak ka pek dih hna. An upat dih ko hna. Asan a kal dan tete kha kan chim duhmi si. Ni na CDF, CNDF le CNA cu cungah Chinland Council le CNF le CNO zeiruah nanmah ko ko hmanh pei hmunkhat te rian nan ṭuan ṭi kho lo cu. Nanmah hriamtla hriamtla te tal hmunkhat i fon hen u. Doh ṭi hen u. Atu kan doh ṭi ko cu ta cu kha bang te nan hei ti la. Kan na theih ko hna cu teh, kan hmuh ko hna cu teh. Keimah zong Kawlram ah kum khat tluk kum ve i cu chung ahcun nolh lengmang ka hau ti lo. Rak tlung u, nan au nan khuang tuk e nan kan ti. Rak tlung u law nanmah ve tu si kan rak tlung. Kan rak tlung thil sining tampi kan theih ve. Hi chung zong ah ramleng a chuakmi hna tam tuk kan theih lomi kha rak um taktak ko. Zeitluk in kan mipi nih an rak tuar i mipi ralkap zeitluk in dah an rak in i rawlṭam tihal rawlṭam tihal in mi kuh cim lo in an rak um timi zong kha ka mit in ka hmuh ko hna. Cu chung tete ahcun van tanh ka duhmi hna cu atu ah ramthumnak ah atu ah hruaitu pawl mu mi hi keimah nih lettuih cu ka hmu hna lo nain nan kal dan tete kha nan kal dan tete kha mu ka van chim la mu nan thinlung te ka van chim cang la mu. Phaisa cu kan duh e adik kan duh cio ko nan duh cio ko. Cu chungah cun phaisa nih dawk a kan hrawh cu. Cu phaisa a hrawh tiah ka ti duhnak zei ruang le si ti si ti ko. Atu hin ramleng a chuakmi hna khi mah hna nih khin phaisa khi an tho kho ngai. Te an tho kho cu phaisa an thawhmi na lawm khim le cu phaisa a thawh hna mi chungkhar nih khan an fanau le kha raltuk kha an siang hna lo le CNA a tla ciami CDF a tla ciami kha lo pher an tlik ter dih hna. An tlik ter dih hna atu minung nan van kawl ṭhan tikah te minung nan van kawl ṭhan tikah minung nan van nam ṭhan tikah cu ramleng phaisa a thawh lengmang mi hna a pe lengmang kho mi hna mithmai khan nan zoh mat a piat te bak si nan zoh cu mithmai nan zoh tikah zeitindah a um ti si cun cu hna chungkhar kha hrial deuh in nan um e. Khua cun khuabawi rian a ṭuanmi chung le pastor te chung hei ti le Khrihfabu hman deuhmi khuami nih hman deuhmi minung kha cu minung kum kum 16 kum 30 kum lak timi chungah khan aa tel ko na bu in na le hmuh in rian a ṭuanmi nan tam tuk. Makha na le hmuh in kap hnih in phaisa a tho lamang mi chungkhar nan hrial dan hna le Khuami ah zohcho deuhmi chungkhar cingla rualchan chungin an fale nan hrial deuhmi hna le khakha kha ki an ki lawlaw ding, lum a lum lawlaw, thleidannak zeihmanh ngei loin kan ṭuan cu ṭuan lawlaw ding kha a si. Ramleng ummi nih hin phaisa ka phaisa nan thawh ruangah hin mu bia hi a tlok in tlok tuk hlah u, a hlo hlo tuk hlah u, a ṭha lo. Phaisa pe kan thawh peng ko cu cuti na khati na ti. Phaisa nan he thawh nan thawh peng nan fa nan nau le khua le ram a um ko mi a ngandam ko mi hna an si si ahcun cu phaisa na thawh ruang in cu nan fa nan nau le pawl nan u nan nau le pawl kha hriamtlaih lo ding in ruahnak nan cheuh hna. Ramdang nan kalter hna. A thinlung zawtnak a ngei cangmi hna kongkau ka chim duhmi zong si fawn lo. Atu a dammi hi te ka chim duhmi si. Ramdang a phan cangmi hna nih phaisa nan thawh i nan pek taktak ko e. Cu phaisa nan pek ruang, nan thawh ruangah khan nan u nan nau le vialte kha nan cingla rualchan kha ramdang ah khualeng ah nan chuahter nan chuah nan chuah nan chuahter phaisa kha cu nan chuahter nu cun thla te nan thawh ko la thawh zong nan thawh ko la hmaan ko nan li kan ta fawn hna lo nan thawh ko la cu phaisa nan thawhmi kha Ral kan doh ve ko nan ti a hmaan. Asinain cu phaisa nan thawhmi nak cha khan cun nan fa nan u nan nau le kha miphun nih Chinram ah an herh deuh. Phaisa nih rian a ṭuan kho lo ka ti fawn lo mu. A ṭuan khawh tuk ko theihthiam ko. Nain atu caan ah cun phaisa nan thawhmi cungah khan nan bia a ngan tuk le phaisa tu kan thawh le kan fa kan nau le hi luat hna seh ti phungphai in nan rak tuah cia cangmi Malaysia thong sawm sarih nan timi cu tuah ko. Mizoram minung zeizat dah um rih? Oman ah minung pa zeizat dah um? Thailand minung pa zeizat dah um? Oh. Japan ah minung pa zeizat dah um? Taluk ah minung pa zeizat dah um? Dubai minung pa zeizat dah um? Iran minung pa zeizat, Iraq pa zeizat an tor. Cu vialte minung vialte hriamtlai ciami le mino vialte ṭihphannak zong a ngei lomi rih a ngei rih lomi hna minung pawl kha passport kham caan ah nan rak kham hna lo i Daniel Sakawng zong nih Chin ṭhup cungah rak tlung dih u, rak tlung dih u law tiah state cung in a chim kha mu. Rak tlung dih u law, rak tlung dih u law ti nan ti le dakaw. Cu nan ti lio ahcun dakaw nanmah nih passport nan kham lo cu. Rak tlung dih, rak tlung dih ti riangmang passport zong kham lo cu. A um ciami hmanh nan chuahter hna cu. A um ciami hmanh nan chuahter hna cu. Asinain a kal cangmi cun rak tlun len ti an rak kir len ti ko la. Fapa tlau pa bantuk kan si lo cu ta. An ṭih le pacim pei ramleng cu chuah fum cu cu ramleng a chuah ah chungkhar cing lo ramdang ummi cu phaisa cha an tho le cu phaisa an thawhmi chung an pei hruaitu pawl nan hngat khim le nan za khim le passport cu kham lo he chat cu nan miphun nan minung nan kut chungah nan ram chungah kan ram chungah thlaici a kheu thluahmah ko ding cu pei Lenglei ah fang vorh hi nan vorh cu tikhin a cang ci vorh pen nan vorh ko hna cu. Nan vorh hna ka timi nan fiang ko lo mei. Nan kham rak kham ding rak kham kho u law zeihmanh ka chuak hnga lo i cucu ka chim cang ka video kha rak zoh u law nan theih ko la. Chin le khawng si hmanh nan dir rih lo kha. Ṭawhlan zi hmanh aa thok ka te si kha. Tuak ko. Ralhrang technical zong ka chim cang kha. Passport kha Chinram chungah kham ko Chin pine Myorom Hakha Hakha ah passport tuah si. Hmatpung tin tuah si. Nan theih dih ko. Hakha pakhat passport tuahnak kha Chin hipi vialte ṭawhlan yi ṭawhlan yi a timi hna nan rak kham kho lo. Ni na cun mah li hrawnghrang cu phaisa lu owin ngoi cu tor ko. Ralhrang lei zong nih a hmuh. A um ciami kheng chung sa dok nan luatter dih cu. Nu le pa hrimhrim nih minung tam tuk fale khi ka ramleng a chuakmi hi taktak ngai te ti ko lo cun mu. Cheu cheu li cheu thum hi cu ramdang in sporting pek deuh mi an si la ti ka zumh hi. Cheukhat cu amah ngaih te ngaimi. Cun cu chung aa va telmi cu mah ngaih tel lo zong puaisa nih la pen phiat te ding in a kalmi an tampi ve ṭhiamṭhiam mu. Hihi ramleng chuah hi ramleng chuahnak hnga ding caah nu le pa vialte hna nih ramleng a ummi nu le pa vialte hna nih nanmah nih nan chuahtermi hna si cu. Phaisa nan tho phaisa nan tho ah kan nan hnar ke ve ko nan awnter le ram la Chin miphun a daw tuk miphun nan daw lo a daw tuk mi nan lo natin nan dawt dan kha nan zer. Chin miphun nan dawt dan nan zer. Phaisa cu nan thawh phaisa cu a thi zong chuak kho lo a thi zong ti kho lo. Minung cu a thi kho a thi zong chuak kho. Cu bantuk a sunglawi taktak mi nunnak hmanh thap siang in Chin mipi ralkap ca a dirmi hna nihin ni ah kutchamh an um cang tikah hihi a taktak a ngangai te kan ti ko lo si si cun kan nolh rih lai. Passport nan rak phih khawh lo ruangah le a lut ciami hna minung pawl kha nan rak thlahthlam tuk hna le phaisa tampi an rak le kuat hna tikah phaisa tampi an kuatnak hna kha nan mit a caw le nan mit a cawt ruangah khan thil ṭha nan thei ko na bu khan nan rak khamter duh lo. Cun van pe ṭhan ka duhmi cu Laitlang lei ah thinphan ṭihnak a ngei ma ngei lo cun a ngei bak. An ngei hrimhrim. Nu le pa zong atu mino a tangmi hna pawl zong kha hnalung zaw ka ngeimi lawng te an si dih cikcek. Ram ṭha cum di ram ṭha cum lo te rian zong na ṭuanter ti hna lo. Khatluk ta thinlung zaw cang ṭihphannak a ngei cangmi nan tampi. Flashback a ngahmi tampi um cang. Keimah a bit hmuhmi ah an zapi ngawt hmanh sila. Flashback timi zei si ti si cun hlan lio ah an rak ton cangmi ṭihphannak thlalaunak vialte nih khan thinphannak launak kha ṭihnak kha a ngeihter hna i cu lam an kal tik zong rawl an ei tik zongah ka duk tiah an thluak ah remind an thluak ah van ruah sualnak tein cun an mit kha dan dara lo na aa cang mi nam rawl i tu hmanh hiti van i tu i khati um a lung lo dih cangmi kha bantuk in nunnak i a ummi kha atu Laimi hin nan si pah dih ko la ti ka zumh. Laitlang lai ummi cu ka hmuh hna ni bak te mu. Le cu bantuk ṭihphan a ngei cangmi hna minung kha ralkap zong va dok hna hmanh u. Nanmah ca zong ṭihnung tiah tun ka video chim cang kha mu. Ṭihphannak na khah cang ti ka cu ṭihphannak cang ṭihphannak chung a khat cangmi hna minung kha nan hman ti hma le kal zong ah an ṭih la. Kho cu an kal an kal lio pin an thluak hna ka duk ti hna launak ṭihnak hna ngei la an kal kho ti ya lo. Kalnak zong thei la a lak ang ka an thi ko hna la. Khamnak zong thei ti ya tliknak zan zong thei la lo. A lung a ar me thar pang da pung ahcun an mit tan ral an au la le. A nunnak hnga ding a zam a zam sel a luat ko hnga ding kha zam thei ti la thi ko la. An kah ko la. Cu mipa cu na zaam lo te va chanh na chanhnak na na kah na thi ko la. Aw kha bantuk kha thinlung zawtnak le thluak lei zawtnak atu Kawlram mi minung tampi nan ton cangmi si. Ralram an kal zongah meithal an na put hnga le An kah la le ralhrang le nan meithal lila zong an lak khawh men mi si. Cu ka chim duh umnak zei deh si ti cun an ciammazi le ṭihphannak thlarau an khah dih cangmi kha ka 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 hmuhmi na ka ka chimmi a si. A hnu bik ah van chim ka duhmi zei deh si ti si cun vok le ar hmanh nih hin mu hmurka ṭha an duh cu. Minung kan lei le kan dang he minung ca ca chim lo. Thlaikho ca hmanh rak biapi tuk. Innka ka luhnak le ka chawhnak kehlei kam in mathak kung hnih ka tawk i cucu inn chungah cin a nung khomi si cu mu. Tihin um. Mah mathak zong cu na dawh ngai. Ka chawh lei paoh ah kehlei kha ah naa dawh tuk, na ṭha tuk ah na ṭhang thluahmah ko ti ti ka toih pah. Cun orhlei kam kha ka chawh paoh khan eh na thi ko la me hi ka car dih cang hi ta ka ti. Leng ka chuak le rian ka ṭuan ṭuan ka rak ṭin. Ka orhlei kam kha ah na ṭha tuk an rak ṭhang deuh cang hi ta. Ah zei bia si ti kan toih la mu ti na vai la mu tampi na ṭhang la mu ka ti. Ka kehlei kam kha atu tiang tiang hi na zawng zong aa thleng bel lo a zeihmanh pen si lo hi ka ti. Kha te khan ka chim lengmang le ka chuah lei i ka orhlei ma thak kha ka rak luh lei i kehlei ka ma thak kha thla thum ah cun an na dang bak. Cu ka luh lei i kehlei ma thak cu thi cu a thi taktak lo nain ei awk a tlak lo. A hnawng dih. Ka luh lei ka orhlei ka chawh lei ka kehlei ma thak kha a ṭhat ning hi mak. Cutluk cun thingthei tiang nih hmual le ka khi an rak duh. Cucu zei ruangah ka chim duh ka ti si cun hruaitu hna zeitluk nan thin a har ko zongah chingchonak biafang, tlerhkhonhnak biafang chimnak cha khin cun hronak bia va chimnak cha khin cun kha kan chimmi phun pawl kha kan ram dakaw si cu cutin dakaw khat kan dakaw si cu kha ralhrang hi an rak lut ṭhiamṭhiam lai i nan nu le nan pa tiang ahohmah him ding kan him ding ahohmah kan um ṭhiamṭhiam lo caah hriamnam kan tlaih deuh a hau cu ralhrang rak lut hna sehlaw nan thi ṭhiamṭhiam ko lai hei ti bantuk ralhrang kan kham khawh hna hriamnam na tlaih ah hin Chin miphun Chinram a himbawm deuh la lo maw ti bantuk biadawh tete kha bianem tete khan miphun kha rak kan cawnpiak ko u zaangfahnak te maw a zaammi na tung dihlak na tlaih na kirter na kirter dih hna lai ti bantuk hrawnghrang hmunhma nan ngei la lo a cuka area ka area ka na chiah hna lai ti bantuk hrawnghrang te hna Khakha bia nih khan minung thinlung chungah zei bantuk rian a ṭuan ti si cun cenetnak thinlung zong a ngei lo kho mi a si. Cun a kan ton a va tong lo lu ko sih timi thinlung zong a chuahter khawh rih. Cu bantuk i bia chim holh rel mi zawn tete nih khan mi thinlung tampi ṭhatnak ṭhatlonak a chuahpi khawh deuh. Cucaah cun hmual lakah biachim holh rel tete hi nan retheih nan thabat tuk ko zong nan thinhar tuk ko zong hruaitu nan si bantuk tein nan hmual le nan ka hi nan hruaimi hna cungah dawh deuh te le nem deuh te le thlum deuh te hin rak kan chuahpiak law. Tu i nen khawmhmi hna pawl zong cu aw nem tein chim hna ulaw amah luh te lutmi zong um ko lai dakaw dawh hau lo tein.